Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Заман 12 сагъат 35 минут. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Озгъан кюнледе республиканы башчысы Темрезаны Рашид Джёгетей Аягъы шахарда Къарачай-Черкесияны терроризмге къаршчы кюрешген комиссиясыны кёзюулю кёчюучю джыйылыуун бардыргъанды. Темрез улу терроризмге къаршчы кюрешген миллет комитет этген билдириуге кёре айтхандан, Шимал Кавказны территориясында террорист халили ишлени саны 2014-чю джыл бла тенглешдиргенде, 2016-чы джыл 2,5 процентге, 2015-чи джыл бла тенглешдиргенде 11 процентге тюшгенди. Алай болса да, халкъла арасы террорист организацияла бла аланы джакъчылары интернетни юсю бла экстремизмни пропагандасын бардыргъанлай турадыла. Анам алтын джаш тёлю кесин анга терилтирге боллугъуну къоркъууу бюгюн да сакъланады, деген эди республиканы башчысы. Андан сора Темрез улу джыйылыугъа келгенлени комиссияны джангы члени, Эресейни къоркъуусузлугъуну федерал къуллугъуну Къарачай-Черкесияда чек управлениясыны тамадасы Кудрявцев Юрий бла танышдыргъан эди. Терроризмге къаршчы кюрешген комиссияны Къарачай-Черкесияда аппаратыны башчысы Валерий Степанов джыйылыуда шахар округла бла кеси оноуларын кеслери этген джергили органла терроризмге къаршчы федерал законланы этимли толтурур ючюн къалай кюрешгенлерини юслеринден хапар айтхан эди. Къарачай-Черкесияны промышленность бла сатыу-алыу министри Аргунов Мурат да сюзюлген теманы юсюнден доклад этген эди. Аны кибик джыйылыу адамла кёп джыйылыучу джерледе къоркъуусузлукъну сакълауну юсюнден джарашдырылгъан планны джангыртыуну юсюнден ишни да сюзген эдиле. Ахырында терроризмге къаршчы бардырылгъан ишлени хар джарым айда тинтип, эсеплерин чыгъарып турургъа келишген эдиле. Диверсион ишлени онглауну бирси мадарларыны этимликлерин ёсдюрюуню джолларын да белгилеген эдиле. Къарачай-Черкесияны культура министри Рамазан Бороков да сёлешген эди джыйылыуда. Культура къуллукъчула кеслерини ишлерин бардыргъан заманларында террорист аманлыкълагъа джол бермеуню юсюнден джарашдыргъан планларын башчылыкъгъа тутадыла деген эди. Ол планнга уа, министр айтхандан, 2013-чю, 2018-чи джыллада баджарыллыкъ ишле киредиле. Алай болса да, халкъ творчествону юсю бла этиллик ишлени муниципал къуралышлада бардырыллыкъ концертлени, спектакльлени, конкурсланы, фестивалланы, миллетле, динле арасы, аны кибик патриот ишлени тизимин джарашдырыргъа эмда аланы комиссияны аппаратына тапдырыргъа теджедиле джыйылыугъа къошулгъанла. Эресейни Миллет гвардиясыны аскерлери къуралгъанлы джыл толду. Черкес шахарны культура къаласына Миллет гвардияны аскерлерини Къарачай-Черкес Республикада бёлюмюню къуллукъчуларын алгъышларгъа Къарачай-Черкесияны башчысыны эмда правительствону администрациясыны келечилери да келген эдиле. Къарачай-Черкес Республиканы башчысыны эмда Къарачай-Черкесияны правительствосуну администрациясыны тамадасы Сылпагъарланы Эльдар санагъат байрам бла Миллет гвардияны къуллукъчуларын алгъышлагъан эди. Барына саулукъ, эсенлик, ишлеринде джетишимле теджеген эди. Миллет гвардияны ишлерин тыйыншлы бардыргъан къуллукъчуларына Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу юристи деген атны берген эди. Алайды да, полицияны полковниклери Цузуров Марат бла Чомаланы Эдуард ол атха ие болдула. Талай адамгъа да Къарачай-Черкесияны башчысыны бюсюреу къагъытлары берилдиле. Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну председатели Озов Аслан миллет гвардиячыла республиканы джамагъаты тынчлыкъда, рахатлыкъда джашар ючюн кёп зат этгенлерин чертген эди. Ол да ишлерин сый-махтау бла баджаргъанланы Къарачай-Черкесияны Хурмет грамоталары бла саугъалагъан эди. Барды, барды бир кёгюрчюн джюрегимде, учуб чыгъыб кеталмайды мийик кёкге. Айтыр сёзюм айланады тил учумда. Дуния бары сыйыннганды уучума. Айтыр сёзюм айланады тил учумда. Дуния бары сыйыннганды уучума. Жетегейли жети жулдуз жаннган кёкге, Жаны Къылычны нюр тогъайы тургъан чекге. Къалырбызмы жеталмайын биз экибиз? Тоюбузгъа жыйылмазмы тау элибиз? Керилгенме садакъ атып жиберирге. Тюшген жери мекан болур экибизге. Къар тюбюнде жанкъуз чыкъгъан сейир жерде табылмазмы бир болургъа мадар бизге? Кёкню жети къатына да этер кибик, жети ёмюрню жукъламайын кетер кибик. Учургъанма жюрегимден бир желтенни, бошлагъанма бир термилген илипинни. Барды, барды бир кёгюрчюн жюрегимде. Учуп чыгъып тебирегенде мийик кёкге, тыяйым деп кюреширик тюлме энди. Къайры сюйсе, ары учсун, дуния кенгди. Тыяйым деп кюреширик тюлме энди. Къайры сюйсе, ары учсун, дуния кенгди. Къарачайлыланы туугъан журтларына къайтханларыны 60 жыллыгъын белгилеу бла байламлы къурау комитетни уллу кенгеши мындан алда Черкесскеде правительствону юйюнде болгъан эди. Анга Къарачай-Черкесияны башчысыны эмда правительствосуну администрациясыны келечилери, правительствону членлери, шахар округланы эмда муниципал районланы башчылары, Халкъ Жыйылыуну, парламентни депутатлары, жамагъат организацияларыны келечилери къошулгъан эдиле. Къурау комитетни председатели, Къарачай-Черкесияны правительствосуну председателини биринчи орунбасары Байчораланы Эльдар байрамны программасында боллукъ ишле бла кенгешге жыйылгъанланы шагъырей этген эди. Къууанч мероприятиеле Черкесскеде, Къарачай шахарда эмда талай районда бардырыллыкъдыла. Культура, кёпчюлюк ишле бла бирге ат-спорт эришиуле, суратлау кёрмючле, къарачай миллетни тарихини юсюнден тёгерек столла, журтха къайтыуну хакъындан кёпчюлюк информацияла да, публикацияла да боллукъдула. Окъуу организациялада уа тематика дерсле берилликдиле, сочинениеланы конкурслары къураллыкъдыла. Этиллик ишлени сюзе, къурау комитетни членлери ол къууанч ишле республикабызда рахатлыкъны, миллетлени араларында шохлукъну бегитиуге джораланнган ишле болургъа керекдиле деген оюмну бир аууздан айтхан эдиле. Туугъан джуртларына къайтхан къарачайлыланы къууанчларын республикада джашагъан миллетле бары да юлешгендиле, анга ала тюзлюк хорлады деп алай къарагъандыла. Ол себепден байрамгъа аталгъан мероприятиелада бирикдириу кюч болургъа керекди деген эди «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны башчысы Хапланы Руслан. Къарачай-Черкес Республиканы шахарлары бла районларында джазгъы джармалыкъла ётерикдиле. Черкесскеде джыл сайын бардырылыучу джазгъы джармалыкъ быйыл апрелни 18-инде Ленин атлы майданда бардырыллыкъды. Республиканы джамагъаты эмда къонакъла кеслерине джараулу кёп тюрлю затны табаргъа боллукъдула. Бачхалада, сабанлада ёсген затланы, этни, джауну, бышлакъны, чабакъны, кёп тюрлюсюн, кондитер изделияланы, промышленность товарланы, минерал ашауланы, урлукъланы, эл мюлкде хайырландырылгъан товарланы, дагъыда кёп затны. Джармалыкъгъа кеслери хазырлагъан затланы республиканы белгили предприятиелери, фермер мюлклери, промышленность организациялары, агъач бла кюрешген учреждениялары, табышлыкъ иш бла кюрешгенле, къол иш бла кюрешген чемир къоллу устала, джумуш баджарыу бла байламлы организацияла, дагъыда башхала чыгъарлыкъдыла. Айхай да, джармалыкъны эм иги заты, не тюрлю товарын да былайда тюкенледен, базарладан учузуракъ багъасы бла сатып алыргъа мадар боллукъду. Джармалыкъгъа келгенлеге республиканы тепсеу эмда джыр ансамбльлеринден къуралгъан концерт программа теджелликди. Чакъын кёкге ханча бир сейирлик джанса, сюйген кёзден минг да къууатлы. Аякъ чёп сындырмай, джюрюйме абынмай, сюймеклик этген да къанатлы. Ариу ышансанг а, кюнча джарытсанг а, мени джюрегим да учунур. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Тийренге джюрюучю болгъанма аурууча, сени кёралмасам, тёзмейме. Сен алай ариуса, джюрекге асыуса, дуния джарыкъ сени кёзюнгде. Ариу ышансанг а, кюнча джарытсанг а, мени джюрегим да учунур. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Ариу сёзле излеп, тизгинлеге тизип, санга тенг эталмай сюземе. Сагъышлада джюзюп, къоялмайма юзюп, ашхы мурат келед кёлюме. Ариу ышансанг а, кюнча джарытсанг а, мени джюрегим да учунур. Мен сени сюеме, мен сенсиз ёлеме, хаман тюшлеримде кёреме. Кёп болмай ана тилни бютеу дуния кюнюне аталып, къралны талай джеринде къарачай-малкъар тилде диктант джазыу болгъан эди. Анга Москвада, Къарачай-Черкесияда, Къабарты-Малкъарда, Ставрополь крайда джашагъанладан кеслерине базгъанла, къарачай-малкъар тилни багъалатханла къошулгъан эдиле. Диктант джазыугъа эм кёп къошулгъанла Къарачай-Черкесия бла Къабарты-Малкъарда джашагъанла болгъандыла. Адам асыры кёп келгенни сыйындырыр джер табылмагъанды. Аланы ичлеринде сохтала, устазла, творчество интеллигенцияны келечилери, тюрлю-тюрлю санагъатлада ишлегенле болгъандыла. Алайды да, диктант джазыугъа 409 адам къошулгъанды. Аланы 66-сы 12 джылдан 17 джылгъа дери сохтала болгъандыла. 231 адамны джылы 18-ден 25-ге дери болгъанды. Ала кёбюсюне студентле эдиле. Джыллары 26-дан 66-гъа дери джетгенледен да 108 адам джазгъанды. Ала асламысына джыллары 40-дан атлагъанла болгъандыла. Диктант джазыугъа къошулгъанланы экеуленни бирине 70, экинчисине да 75 джыл толгъанды. Бу ашхы ишге къошулгъанланы ичинде 6 джыллыкъ сабий да болгъанын чертерге дурусду. Келин келгенди, той барады, ана къоюнда сабий джукълайды. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Сен кёрген эсенг терекни чагъып, ашай эсенг аны алмасын алып. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Агъач къоянчыкъ терекге ёрлеп, аш излей эсе кесине базып. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Сен мине эсенг атынга базып, къагъа эсенг аны белинден ышанып. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Къышхы кечеде, сууукъда, боранда сакълай эсе сени итинг арбазда. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Чегетде маралны учалды шанга, ойнай тургъан улагъы къалды макъыра. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Орайда, райда, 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 орайда, райда. Къарынгъа чыпчыкъ къоркъмай учса, юйюнге кирип уячыкъ салса, кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Кёресе барды сени чачаны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Джангур джауса, кюн джылытса, далалада гопкала чакъсала, джан салады джокъ эсе джаны, уллу сакъласын аны. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.